Good morning, good evening, good afternoon. Today we are going to learn action verb. Are you ready? Uyu munsi tugiye kwiga inshinga zijyanye n'ibyo dukora buri munsi. Muriteguye? Reka dutangire. Show, kwerekana. Sing, gucubira. Return, guhindukira. Carry, gutwara. Knock, gukomanga. Floor, gukurikira. Lead, kuyobora. Select, guhitamo. Shave, kogosha. Mean, amabuye y'agaciro. Attack, kwataka. Earn, umushahara. Take, gufata. Receive, kwakira. Protect, kurinda. Smoke, kunywa itabi. Neat, igifunyango. Massage, gukora massage. Whisper, kongorera. Bake, guteka imigati. Buy, kugura. Sell, kugurisha. Wait, gutegereza. Call, guhamagara. Wash, koga. Bath, koga mu ibasi. Fly, kuguruka. Travel, gutembera. Build, kubaka. Construct, inyubako. Discuss, ibiganiro. Study, kwiga. Read, gusoma. Push, gusunika. Swing, kwicunga. Talk, kuvugana. Dance, kubyina. Dive, kwibira. Pinch, guhumura. Punch, gutera ingumi. Tear, gushwanyuza. Drive, gutwara. Ride, gutwara igare cyangwa moto. Relax, kuruhuka. Divide, imigabane. Win, divayi. Run, kwiruka. Walk, kugenda gakeya. Eat, kurya. Drink, kunywa. Cook, guteka. Beat, gukubita. Watch, kureba. Grow, gukura. Lock, gufunga ingufuri. Find, gushaka.
listen, listen, gutega amatwi. Think, think, gutekereza. Slide, slide, kunyerera. Hug, hug, guhobera. Pray, pray, gusenga. Style, style, gukoroga. Beat, beat, kuruma. Touch, touch, gufata. Dream, dream, inzozi. Decorate, decorate, kudekora. Lift, lift, kuzamura. Press, press, gukanda. Hurry, hurry, kwihuta. Beg, beg, kwinginga. Hurry. Hesitate, hesitate, gutindiganya. Refuse, refuse, kwanga. Pass, gutambuka. Forget, forget, kwibagirwa. Hurt, hate, kwanga. Sneeze, sneeze, kwitsamura. Pieces, piece, uduce. Share, share, gusangiza. Nail, nail, umusumari. Comb, comb, gusokoza umusatsi. Pua, pua, gusuka. Style, style, kwiba. Whip, whip, guhanagura. Save, save, gukorera. P, kwihagarika. Defecate, defecate, kwiherera. Swallow, swallow, kumira. Touch, touch, gufata. Cough, cough, gukorora. Kiss, kiss, gusoma. Whistle, whistle, kuvuza ifirimbi. Smell, smell, guhumurirwa. Thank you, you watch video. See you next day. I love you. Don't forget to share and subscribe.